Результати тесту автоматично приходять до бази мобільного застосунку «Дій вдома». Після цього людина отримує повідомлення із дозволом припинити самоізоляцію. Перекази з картки на картку повернути неможливо. Так звані торгові угоди, оплачені P2P-переказом, неможливо повернути назад. Про це розповіли учасники платіжного ринку в ході круглого столу. Як захиститися від шахрайства під час використання платіжних карток, організованого фінансовим клубом. За словами експертів, шахраї часто обіцяють відправити товар тільки за передоплатою, найчастіше 100%-ю, і тільки шляхом переказу з картки на картку. А отримавши кошти, продавці зникають. Був вопрос по P2P переводам, да? Существует, в принципі, ну, думаю, для колег із банку не секрет, то есть как бы это внутрибанковской договоренности, когда многие банки идут навстречу, и там, если мы между собой доказываем, что это все-таки было мошенничество там, с подключением безопасности, эти деньги потихоньку возвращаются, если это, ну, их удалось удержать, их не успели снять с банкомата. Вот, то есть первым делом это клиент должен, ну, если он почувствовал, что его все-таки надурили, он должен первым делом сообщить свой банк, заблокировать там другие вещи в зависимости от того, что он там сообщил, да, там поставить лимиты, если он там его карту еще не стокенизировали, или заблокировать карту.